Hanya hai tini pun kesal jarawa. Hati dokter bagai sama kalian apply cini tinang ni bobisod ni cerai rok. Tifra mothani bedek TISF Bishalgor ni enggay. Kini kaisa koksa panda. Koksa panda kelajaka Bisramgons Tifra motha party office habonogo. O jaga borok buskang ni shalo drugs awareness kebang mas cala sikla berisikla drugs by kublui tongmano borok bakai piyongnai hai ke bakai ya no belakang no semua coverage kami bagai hambai dai sung tinau jaga ja asmani bini kasing season sini tabu generation no belanyo sini saya drugs by kublui nyai belak kebang future andro kundra bang tinang kun keniking tongbai ka hani bagai sung hani salni 18 tariko Bisram Monjo multipurpose holo kaisa kotor ke drugs awareness khanin bagai sung tini koksab lekya te abo asa kayo sung khlainai TISF bodol Bishalgor division ni ang convener te yang tongo join convener te member tongo te jagao TISF simia te khorso tongo dance group ben mutang mo kita dance bodol tongo bor bosung logi dipanai te sung jotono kobo khoro je student tongnai rongo norok sino drugs awareness jotono phaji haine sini tam sanong tam phurung date nesaro kolukhe sumbutai sin thinangwi thanai amhaino sunang no bujungan khang thanai norok joton phaji sung asa kayo sung gaham khlaimane amno hne ambai ini mo Bisramgonjo sini Tipramo thani pate biso ojaga sungni sini nakuman kok sapanda sungdor khaitong nong ni logi tini mane oro sabsa pando sabsa phaiman jo phake hai ke bieng bieng borok phake sino jaga to tini bilonia tongo tai bulakati Bisramgonjo Bangma Promonogor tai Rongmala Sutarmara joto jagani borok tongo chen TISF member borok tongo tai sino jaga je sung logi na phane dan pur robo bor gotom sumani cover kon po tino nong program samani sini phanai samni 18 tarik nai program Bisramgonjo multipurpose holo time nai 2 jan simi 8 jora no program o pandawa sabo phaiman ja phane sino jaga narwaya khoro tongnai sini 19 salam MLA tai MDC tongnai Abdul Baga tani tahu jote sung bang clear ke na ham tongo tai plus te masamang tongmano sini MLA ba je kono edition pan mo te pan ko tongman absun tahu clear ke sainai ko hal besing ni program ngai abo dutan sini atau dorong sabtan program palsani na nini sinimu ani sinmung kha Bishalgor division convener Durdodon Deborma TISF 가정은 사이트가 신이 얼마나 좀 어버 버스강네 트이나 농나 아시게 신이 치클라스가 저도 나시게 나 트이나 농나 아시게 나 신티니어로 아샤 Bisramgon multipurpose holo drug awareness no toi acha program khaina bagawan sulaja obo sung agin chimwa tudok tongmani but sung borok na sake tin boskango mo ke login finance sung saimia ta borok no phaja tang promo ta promo ya teri total group bro sung bela hamar marwo sumi o samung kotor ase samung tiyani samung kotor sung to mon bagai sung bong no pai phale hambai hekono chini terasa tunggu terasa side borong bo awani no hekono borong suno khator jai khap warka suno wager na saja sung kha kayo bos kang ni salo chini o drug awareness no toinai tebos Tipor rajoni joto sikla hamya samung ko lagi tongnai rok exam mani usai tongnai rok mong no sung sisari tu buine kaham kereng ni life no kaham ketubnan bagai sung cesta khaine je mansa non yoroke Bishalgor division simina tongnai na kubun division mo phanai ha thayo logir nai to kubun division mo tongo masuk di sung tabo do tintan division ni mano santa angke borok mixal ba joto tongke sung organize sung oro main Bishalgor division kata